Acha, nwng to tabuk o thik Hejamara hospital sokphaijak. Tamni bagwi Hejamara hospital sokphaijak, bomo hai wngwi? Puila no hambai media rokno, hambai. Ang to sijagwi ma phaikha. Hor 11ta rogo sokjak khna. Hwnkhe biman bisingtwi ang joto jankari no hospital o phaikha. Hwnkhe hai chini sasong chwng puila thwi test khaikha. Thwi test khaimani pore khe report o nukjakha. Kisa khon chibukni biskora. Buphuru sokjakmani na? Buphuru chibuk sokjakmani? Chibuk sokjakmani 11ta ni time rok wngna. Buphuru sokjakmani? Koi tarikh o? O, Sukrobar ni na koi tarikh si thangma rwno. Tini bai sal bwswk kwlai? Tini bai 4 din wngkha. 4 din wngkha. Tamni yagulo nwng sokjakmani yagulo boro phai tabuk nwng sak kaham wngwi tong? Hejamara ni hospital o phaikha. Tamni yagulo doctor rok phaimani yagulo norok kuno transfer khaina, refer khainani abo hai rok kuno saya da? Refer khainani borok to saliya. Bongorok ni 10ta injection rikha. Thwi test khaimani pore wngkha manjakha, wngkha chibuk bis gwnang hinwi manjakha da. Tam chibuk hinwi sinijak abo? Green colour ni je chibuk. Hinwi borok sao, chini sasong sao, green colour ni, sobuj colour ni chibuk hinwi sata. Nono chini chwngkhe chibuk, bo chibuk selek hinwi. Chibuk selek. Acha, bahai uansuk nwng je a chibuk selek bai tini sujagwi nwng kaham kwrwng wngwi tong. Bahai uansuk ki nwng abo bai sujak kha khe banchi phaimani bahai uansugwi tong abo? Abo de. Iko chini sasong naimani gunui chini sasong belai hambai ma rwo aboni bagwi ano kaham kwrwng naimani bagwi, kaham khe naimani bagwi aboni gunui ang tabuk susto wngwi ma tongo. Tabuk se jora kuno osubida wngya? Osubida khai kwrwi kha tabuk. Nini mung khe? Ani mung Manik Debbarma. Ha? Manik Debbarma. Para hwnkhe? Para hwnkhe Bodromni para. Bodromni.